Sri Maha Pandu Putra. Ratu, mawi Ratu sampun nedunin kawéntenan titiang madué karya, né mangkin titiang pinunas ring Ratu. Menawi sapunapi wénten pedal wacana ring kawéntenan titiang sakadi mangkin. Inggih durus, durus. Matur suksma banget. Oh, tidak. Kepolih paican. Wah, karyan sampun miu-miu. Wah, dia karyan. Nggih, awis, nggih, bisa tangkap, yang, nggih, Ratu mangkin lagi. Nggih, amin sekali mangkin. Manut janten, yang aku, Ratu. Iya, iya. Sampun. Lengkap. Iya, ini. Dumugi sami urip rahayu. Jangkepang pihayu. Sami jangkepang. Ayo, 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 ayo. Nabi, Nabi. Ah, sasaran. Sasaran macam mana? Ah, ikan yang sasaran macam mana? Ya. Sasaran macam mana? Macam mana? Macam mana? Wow. Ah, mbok jero. Rauhang siki segehan manca warna duwe segehan. Nggih. Nggih, niki dumun nampil sané ring. Jero Mangku, ambil. Puput, nggih. Nggih, tirta, tirta, tirta. Terus. Ambilang tirta, karena tirta. Nggih. Jero Mangku, sinalih tunggil, mentangi dumun, rauhang tirtane mriki. Inggih, Ratu ida dané, makasami kalawan titiang. Sang samsaba prasida pada tangkil ri kenyekan ngamargiang pamargin upakara puniki. Kawéntenan iwau Ida sampun tedun raris mapica kotel wacana, kawéntenan utamannyané Ida sampun nahaking gati wibagia pisan. Lédang taler Ida sampun mapaica inggihan pamargi-pamargi sané rahajeng rahayu, salanturnyané mangdané taler Ida prasida taler micayang pamargi ring kraman danéné, mangda prasida ngamolihang sakat sukertan. Punika kawinan Ida rahatin sampun subagia kawéntenan Ida ngwéntenang Ida lantas niki ngaksi ngetelang wacana wantah nyingahyang antuk pamargin yadnya Ratu Ida Dané makasami krama désa sampun mamargi antar. Sida karya, labda karya, sida sidaning don. Jenar raris antuk Ida ngwéntenang paica pamargi, riantukan panganan Ida ring sajeroning pamargi sakadi mangkin puniki. Inggih, titiang taler dados klian désa adat Sangsit Dauh Yéh, malih pisan titiang ngaturang suksma dahat ring dané-dané Ida dané makasami ngawéntenang pamargin karya puniki sampun mamargi antar, sampun raris bakti punia makasami sané prasida kangkat, prasida nglantur pamargin karya riantukan baktin Ida dané makasami. Boya ja sing sangkaning sapunapi antuk baktin Ida makasami, éling ring désa, éling taler baktiné ring Ida Betara Betari. Iriki sané wénten ring sajebag jagat désa adat Sangsit Dauh Yéh. Inggihan punika titiang aturang suksma dahat. Inggih malih pisan, titiang aturang suksma, kirang langkung atur titiang, titiang nunas reng rena pangampura. Inggih suksma. Om Santi, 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 Om.